Phai di, uchih ha ro chini takhu rao bai malai phi mi, uchih ha kauma salai phi nai, are mi, buktui para, buktui souh, chini jang ata sung bai salai nai, are mi, ata bo nrao para, kma para phi? Joychandra. Joychandra para ne? Hing khe nrao ni elaka rao le kma kma khe ye chápai phi tong phi ja chini takhu rao no sa sa khnari ga di, brekhe brekhe chápai tong phi, brekhe brekhe tongpai. Ada khe huhba khe chá ou, koi jo khe je lobo kai kosto khe lobo ra chálai ya ou. Koi jong khe kheto rao remla kai chálai ja ou, kheto pai ja na ro ba. Ada khe hathái khe ja ou, khe ye. Hing khe ro le nang para le khaukchui khaukpeihma le brekhe brekhe toi rao, hor rao le mai mai thao phi, hing khe current rao le tong tong phi, hing khe nouh rao le mai mai srao phi ha sorkar nouh rao. Abo dei ma rao le. Sorkar nouh pho ada mai ou, ada mai ya. Ong tong na khe toi pho, toi ma pho di wa ta sa bai phai bo no. Taoh poito kroi kho. Toi pho mai thao ya. Lama pho matro 41 kho, lama kuhma pho chaya kho na. Hing khe ro nang ni elaka ni MLA le sbo klái tong? Chini elaka ni MLA khe, tma mo chi phi kha. Pathalok pho. Pathalna sir. Hing khe bung le nang ni elaka rao le ba para rao le berai de naimo de tong ha bung le? Je vote bera thao MLA mai thao ni ka pho nai phai ya, tre sa bla phai ya. Bung pho. Ti toi mai ya pho si ya, lama se pho si ya. Phai phai kha ya tha. Hing khe nang thing le lama le ksom de ha na, ne ha gboi kho de? Ai, boi ta gura sa siri ka ki se bro. 41 phi kho nai. Hing khe jaga jaga ong, jaga jaga ong ya sa ya bai 41 pho cha phai ya. Watoi pantoi phai khe kosto. Watoi pantoi phai khe kosto mosto hinglai ma to gari pho cholai mai ya chola chol khe. Gari tong na chini thing ba obosta ha ya ma se. Hing khe ta, chini houhgra zagra jati bongso tongnai rao no le kma kchaih mchu? Akhe chini houhgra zagra kchaih chu ba chu, wata sal le kairi di. Lama kuhma ta kaham khe kheri di hing ye kchaih jang chu tha chung ba. Bono lama bo hamya, toi bo mai thao ya. Watoi pantoi khe gari gura bo cholai mai ya, bini tei bai bai aro pho kosto. Lanja lali se bakhlai ma tangnai, ong tong asuh ni bosta ong tong bo wo. Nini mung khe? Aini mung khe, para khe bela Joychandra wo, aini mung khe Prothom Joy wo. Khakchang ha chini takhu rao, asa ha ni Joychandra para wo kosto sasti khe ye tonglaipai ja ou takhu rao. Toi ma nung ya, hor current phai phuh phai yo, phai ya phuh phai ya khe ye, lama bu watoi phai thanng khe taoh je cha dei taoh wo se ma sing sasi sasi bai tai laimai droi ong tong hing khe, buskang wo kaham khe khe thu hing ye bung kchaih ja ha chini ata Rothon Joy Reang, are mi jang chini mama bai. Nrao le nang para le buktui para mphe a hing sa saga di. Chung khe ro Bailoram para. Chung khe taoh boro khe chung Bailoram khongha thaoh ya, chung khe char poribar, chaita poribar ka ou. Bailoram, Thoiyarai, Chondro, Josmoni. Chung ro tuikhlai bimo brouh ja se. Chung khati sua rao se, chini huhba cháthai pho ma chá ya, chá tongthai zaga pho ma tong ya khe chung phaimo brouh ja se. Bono chung no, chung le siya rung ya ma, bini lekha pora bo kroi, sikito bo kroi. Khe taoh le chung le aro purbe kamsa tong pho no chung ma chá, ro chung tuikhlai phemo somoi yo. Chung khe ta khe jang houhba bo ma chásouh ya, jang kheto bo kroi khe chung le taoh le blang tong di thanao kaipai tong ja ou. Taoh pho somoi somoi yo bini thing yakgu ong chá ja bo, kma ong ja bo, bekte khe bono. Chung le taoh ro no sa khono ro kani mtoi kho asa, mtoi kho kho se. Akhe se ongpaima tongmo brouh se. Lama pho are no, lama pho watoi kroi phuh sra se. Watoi phai thanng khe chung le yakoung bai se mai nai pocha ho ye. Akhe ongpai tong ou chung ro khe. Mama, nung le huhba de khe phi ja? Chung le huhba no khe ma chá khe zaga jobin bo kroi, lobor tobor bo kroi ja kho khe ba. Pai bo lama. Nouh phuh pho de bo purbe CPM amal wo, obo khe gutha rao khe tei maha maha riamo kho se chung le abo pho no. Pura khe mai ya kho. Hing khe rubber tabar rao pho kroi zaga. Rubber pho khe obo mata ni hing sasi sasi riamo, obo kokma, cylinder ni riamo, 100, 150 mphang rao abo rao pho khe zaga zaga ma tang ya khe, o somoi rao mai jama ba thoipai thanng ba, kmang pai thanng ba are tong na. Hing khe mama nini mmung khe? Aini mmung khe Hirindro. Nrao ni gausoba khe? Purbo Sorbung. Omorpur Gumoti district. Omorpur Gumoti district ni. Khakchang ha, jang mama bai salai phi ya, jata bai sisa kauma salai nai. Jang chini mama chung kam khe pai tong baoh ye, brao no sungma nai phi mse ong ha, hing khe next wo chung nuhlai nai. Toi rao hor rao maithao ya khe ye huhba rao khe chápailai tong ja ou, Joychondro, Josmoni, ro chaita para kau ne? Chaita para kau. Hing khe, nrao mphuh nching ma phaimo bo? Bo taoh boro khe chung phaimo bosor bai khe taoh boro 25, 26 bosor moto no ha chung ro ma tongphaimo. Hing khe purbe tong thanngmo khe blung bsing ta, a blung bsing yo de? Chung purbe tongmo khe ta sisa thanngsa phi ou na, abo khe chung tong purbe kanchang tongmo khe huhba haba bo ta sisa chola chol khe maithao kuh ou. Arphuh rao le ugroponthi rao le tong tong? Ugroponthi rao tongmo no chung aro ma tong ya, ma chá ya khe ma, boro akhe jan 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 stái yo ma tong ya hing chung dukhlai te mo no ro no akhe ma tongphaipai jam no. Chaita para wo, chaita para wo, chaita poribar wo para khongha khe te. Ta khe amno brang tong di, ada khe khola bola. Je tong ya khe. Mane para le kano khe bo nang chaita wo? Chaita wo, taoh ro wo prai tongmo 140 poribar rao le kanai. Khakchang ha purbe wo khebu, hathái yo tongja ye, arpho taoh pho hathái no, arpho sanching sa taoh sisa tola emne 2-3 kilometer ongkhlai ri te mi purbe sorkar, CPM ni saoh wo ongkhlai ri te mi hing ye kaukma rao chung salai ha, ar mi, khaukchi khaukpih sroh se onglaipai tong ou chini takhu rao le. Khakchang ha, uchih ha nailai phi na.